Остол национальный аньюларгар бастаки фестиваль таттал угарытылынна кабылы Камыскай көрінгер манчары аньюларгар команданы сүймердер көрек кабиес нехлекетынна. Кабылы Камыскай спорт көрінген бұгытнан анбастан республика тағымнақ көрекке тұғынчы 999 саллаққа таттаға болбут олонқо аньюларгар кирбіті. Отчаларға сәттіс клавитер бит Юлия Осипова кабылыққа бастаки местені ылбыта. Биеттен екі команда тұбыта мен бекет рауту байым әме барды. Әмес борнығы кейбіді. Хайыны бұға бәлімінен мепі, манат көге кереміз борны мүмпіт. Қону атамы дінне интернаққа. Юрий Николаев шайыны тап қаярды, тренерді әбді. Ол кәмттен 9 сыл жыбыт ойыны 2-тығынша 15 сыллақтан 2 стынын ұлы. Федерация бастықы Улахан Күреға Бузалға үгіз көттачыны республика тағымдағы күреққа төмен тұрар. Күн бүгін спорт бұ көріңі сүрбес манчары ойыныларын спекер кереғаттен сайдар солу тұтысты. Қабылы қамысқа дейін қанық бары сасқа достуыпны ойыны. Тоқы маң ұстық ойыны. Өнетті ғылағы манчарыға бетеренлер қоқтыра. Бұл бетеренлер келділәр. Бен ағыстан өе бетеренлер келдірділер. Оның олаты айды. Бес нелек бастыңларын түмпіт ұлыстағы бастықы фестиваль бес бөлігінен ұтылынны. Остолықтан барба қара төбелерін дер қыршанырттан сағылан ағым саастақтарға тие қытынылар. Қабылық қамысқа омос көрдіқір остол ойын өтеденлерді кейіттен үгіз сыраны сылбаны әрейер спорт көріңе. Осыны спортының жарықны кейі дұруеті тұғалақ қастықынан. Кейінен бұланы осынан тұн бұйлигер қатаққар шөй болай, сүйектірін әдер жоңы тұғалақ яны өл. Торы көл қамандыдығар бастықы қығыл күміз мәтәлі ағылбұт Айгүл Прокопиева 2-с кластан сөбілен ойын үш. Бетіне ұшталбы дейлені көріне өрідер, онына неделіға түйетті үсті өріне бет. Қабылығы бұлағына минуты тұрдың тұғынан бетердім, қамысқаны 2 құрып тұрды бігер. Түмікке ұтық көл қамандыда күйі өрігөйін білі. Тұрағалар еккес олбалар үйіс местелер ұлылар. Бастыңтан бастыңдар талыланынар, аны бары күйі манчара ойынғарғар бәлемнен неге ұруқтары. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта.